Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsul 'ishrun an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy alaihi salatu wassalam qala al-hadisu utawi hadis al-ishrunah kang kaping 20 iku an Abdullah bin Mas'udin dan riwayataken saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah taala anhu maring Abdullah bin Mas'ud apa anna nabiyya sak temene Gusti Nabi alaihi salatu wassalam iku kala dawuh sapa Gusti Nabi istahyu isina sapa sira kabeh istahyu isina sapa sira kabeh minallahi saking Allah haqqul haya'i kelawan sejatine isin. Kala ngucap sapa Abdullah ibni Mas'ud fakulna moko nuli matur sapa kita ya Nabi Allah duh nabine Allah inna sak temene kita iku nastahyi isin sapa kita. Kala dawuh sapa Rasulullah laisa ora ono apa zalikah mengkono-mengkono inna nastahyi iku istihyaan aran isin walakin naman lan tetapine wong istahya kang isin sapa man minallahi saking Allah haqqul haya'i kelawan sejatine isin iku falyahfad moko becik ngreksa sapa man ar-ra'sa ing sirah wa malan barang hawa kang mengku apa ar-ra'sa wal badnah lan ing weteng wa malan barang wa akang madai apa al-badnah wal yadhkur lan becik ilingo sapa man al-mautah ing kematian al-mautah ing kematian wal bilalan bosok wa man utawi sapa wonge iku aradah lamun ngarepaken sapa man al-akhirata ing akhirat tarakah moko gelem ninggal sapa man zinatal hayatid dunya ing pepaese urip ana dunya zinatal hayatid dunya ing pepaese urip ana dunya wa asara lan milih sapa man al-akhirata ing akhirat alal ula ing atase dunya faman moko utawi sapa wonge iku fa'alah lamun nglakoni sapa man zalika ing mengkono-mengkono hifdzur ra'si atau kembalikan ke falyahfadir ra'sa wa ma hawa itu faqad istahya moko teman-teman isin sapa man minallahi ta'ala saking Allah ta'ala haqqul haya'i kelawan sejatine isin. Summa qala nuli dawuh sapa an-nabiyyu alaihi salatu wassalam al haya'u utawi isin iku minal imani setengah saking iman kama jaa kaya oleh teko fil hikayati ing dalem cerita opo annam ro'atan sak temene wong wadon iku atat teko sapa imro'ah an-nabi ya ing Gusti Nabi alaihi salatu wassalamu wa qalat dan ngucap sapa imro'ah ya Rasulullah itu Rasulullah inni sak temene ingsun iku aznabtu ngelakoni dosa sapa ingsun zamban kelawan siji dosa aziman kang agung
Fadawini moko mugi-mugi nambahi sapa tuan ing ingsun. Moko mugi-mugi nambahi sapa tuan ing ingsun. Faqala nuli ngucap sapa Rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam, tubi tobato sapa sira wadon ilallahi taala maring Allah taala. Faqala nuli ngucap sapa imro'ah annal ardo ing sak temene bumi iku qad arafat teman-teman weruh apa al ardo zambi ing dosa ingsun. Wa aznabtu lan nglakoni dosa sapa ingsun alaiha ing atase al ardo. Wa hiya hale utawi al ardo iku tashhadu nyakseni apa al ardo alayya ing atase ingsun yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Faqala nuli ngucap sapa an-nabiyyu alaihi salatu wassalamu, fa innaha maka sak temene al ardo iku la tashhadu ora bakal nyekseni apa al ardo alaiki ing atase sira wadon. Qala dawu sapa Allah taala yauma tubaddalul ardu ghairul ardi ing dawuh yauma tubaddalul ard ila akhirih. Yauma tubaddalu ing dalem dinane den ganti apa al ardu bumi ghairul ardi ing saliyane bumi. Faqalat moko ngucap sapa imro'ah innas samaa sak temene langit iku qad arafat teman-teman weruh apa as-sama min fauqi saking arah dhuwur ingsun. Wa hiya hale utawi as-sama iku tashhadu nyekseni apa as-sama alayya ing atase ingsun yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Faqala nuli dawu sapa an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, innallaha ta'ala sak temene Allah taala iku yatwi ngelempit sapa Allah as-samaa ing langit kama qala kaya oleh dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala yauma natwis samaa katayyis sijil lil kutub itu ing lafat yauma natwis sama ila akhirih. Maknane yauma natwi ing dalem dinane nglempit sapa ingsun as-samaa ing langit katayyis sijil kaya oleh ngelempit sapa malaikat kang nulis amal atau nyatet amal. Kata yisijili kaya oleh ngelempit sapa malaikat kang nulis amal lil kutubi maring pira-pira kitab. Faqalat nuli ngucap sapa imro'ah ya Rasulullah, duh Rasulullah, innal kirama sak temene pira-pira malaikat kang mulya al-katibina pira-pira kang nulis iku katabu nyatet atau nulis sapa al-kirama zambi ing dosa ingsun fil kitab ing dalam kitab. Maksud kitab ini catatan amal, buku catatan amal. Faqala nuli dawu sapa an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, qala dawu sapa Allah taala innal hasanati sak temene piro-piro kebagusan iku yudhibna bisa nglebur apa al-hasanat as-sayyiati ing piro-piro ala as-sayyiati ing piro-piro ala. Summa qala nuli dawu sapa an-nabiyyu alaihi salatu wassalam at-taibu utawi wong kang tobat minad dzambi saking dosa iku kaman kaya wong ladem bahkan ora ana dosa iku maujud ladem bahkan ora ana dosa iku maujud lahu kadue man. Summa qalat nuli ngucap sapa al mar'atu wong wadon innal malaikata sak temene para malaikat iku waqafu ningali sapa al malaikah ala af'ali ngatasi pira-pira kelakuan ingsun wa yashhaduna lan nyakseni sapa al malaikah alayya ing atase ingsun min su'i af'ali saking olone pira-pira penggawe ingsun. Kala maka dawuh sapa an-nabi Gusti Nabi alaihi salatu wassalam
Ini tidak jadi jawab, boleh saja. Ini lebih pas tanpa jawab itu. Qala dawu sapa an-nabi alaihi salatu wassalam, innallaha ta'ala sak temene Allah ta'ala iku ansa ngelalekaken sapa Allah al-hafadzatah ing piro-piro malaikat pencatat amal atau kang nyatet amal yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Kama dzukira kaya oleh den sebut fi kitab Rabi'il Abrari ing dalam kitab Rabi'il Abrar apa annan nabiy sak temene nabi alaihi salatu wassalam iku kala dawuh sapa nabi idza taba ing dalam nalikane tobat sapa al abdu kaula ilallahi maring Allah fatabah nuli nerimo tobat sapa Allah taala Gusti Allah taala alaihi ing atase al abdu ansa moko ngelalekaken sapa Allah al hafadzatah ing malaikat hafadzah ma ing barang amilah kang wis tau ngelakoni sapa al abdu ing ma itu ki amilah kang wis tau ngelakoni sapa al abdu ing ma wa qala dan ngucap sapa al mar'ah qala dawu sapa Allah taala yauma tashhadu ing dalam dinane nyekseni alaihim ing atasin nas apa alsinatuhum piro-piro lesanin nas wa aidihim lan piro-piro tanganin nas wa arjuluhum lan piro-piro sikilin nas bima kelawan barang kanu kang ono sapa nas iku ya maluna kang ngamal sapa nas iku ya maluna kang ngamal sapa nas al ayatah maca sapa sira ing ayat qala dawu sapa Rasulullah yaqulu dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala lil ardi maring bumi wali jawarihi lan maring anggotane al abdu dawuh uktumu ngumpetono sapa sira kabeh uktumu ngumpetono sapa sira kabeh alaihi ngatasé al abdi masawiyahu ing pira-pira olone al abdi wala tudhiru lan ojo ngedengaken sapa sira kabeh alaihi ngatasé al abdi abadan ing dalem saklawase. Summa qalat nuli ngucap sapa al mar'ah ya Rasulullah itu Rasulullah na'am ya yaqulullah lil ardi ila akhirih inna hada sak temene ikilah uktumu alaihi masawiyah itu kullahu ya sekabehane hada iku fi haqqi taibih ing dalam hake wong kang tobat illa annal khujalata angin sak temene isin yaumal kiamati ing dalam dina kiamat wal haya'at kese isin iku minallahi ta'ala saking Allah ta'ala kaifah yatiku halih kaya apa kuat sapa al abdu kaula zalika ing mengkono-mengkono al haya li annaka krana sak temene sira iku kultah ngucap sapa sira ya Rasulullah idza kana ing dalem nalikane tinemu apa yaumul kiamati dina kiamat yadhkuruh moko iling sapa al mudnibuh wong kang ngelakoni dosa zambahu ing dosane al mudnib fayastahi moko isin sapa al mudnib minallahi ta'ala saking Allah ta'ala wa ya'riku lan keringetan sapa al mudnib istihyaan krana isin minallahi ta'ala saking Allah ta'ala wa yablughu lan tumeka apa ma'u araqi ba'dihim banyu keringete sebagianin nas atau al mudnibin gitu ila rubbatihi maring dengkule annas wa ba'dihim lan sebagiane nas ila surratihi maring udle annas wa ba'dihim lan sebagiane nas ila halkihi maring kolo ane atau kerongkongane
ba'dihim itu ki. Sumakolah nuli ngucap sapa Gusti Nabi, ya ayyuhal mukminuna he iling-ilingo pira-pira wong kang iman. Udzkuru ilingo sapa sira kabeh zalikal yaumah ing mengkono-mengkono dina. Wala taghfulu lan ojo lali sapa sira kabeh anhu saking zalikal yaum. Wa tubu lan tobato sapa sira kabeh ilallahi maring Allah. Wa tadarru lan depre-depre atau DP sapa sira kabeh fa innallaha krana sak temene Allah taala huwa ya Allah iku at-tawwabu zat kang akeh nerima tobat, ar-rahimu tur kang akeh welase, ar-rahimu tur kang akeh welase. Pon ini sedikit saya ceritakan tentang hadis yang ke-20 yang diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda, istahyu minallahi haqqal haya. Kalian semua hendaklah merasa malu kepada Allah dengan malu yang sebenar-benarnya. Akhirnya di situ para sahabat termasuk di sini Abdullah, beliau mengatakan kepada Nabi, inna nastahi, saya sudah malu kok kepada Allah. Lanjut sang Nabi dibantah, loh, yang dinamakan malu kepada Allah bukan hanya pengakuan itu saja, itu ya, bukan hanya ucapanmu itu saja. Akan tetapi yang dimaksud malu kepada Allah dengan malu yang sebenar-benarnya, yaitu hendaklah kalian menjaga kepala dan apa yang berada dalam kepala. Merepata sampean jaga, hidung sampean jaga, lesan sampean jaga, telinga sampean jaga. Apa yang dimuat oleh kepala itu jangan sampai mengarah pada maksiat. Wal batna wa mawa'a, perut beserta isinya perut itu harus kalian jaga dari maksiat. Apa saja isinya perut? Apa ini sentabu? Hati, ya. Hati ini yang paling banyak dosa daripada lesan, itu ya. Hati itu adalah satu organ tubuh yang pertama kali beramal ketika manusia itu ingin melakukan sesuatu. Itu kerentak hati pertama. Setelah itu nanti dilanjut oleh organ yang lainnya. Jadi hati yang paling penting harus kita jaga. Sedang-kadang orang nikah tak ngapa-ngapain itu dosa, gara-gara ereh ke kanca selain, iya kan? Ngaji kitab macam beda kurang ajar aku. Ke dia ki nambah ilepaya ketundu sebarang, hatinya yang ngomong. Orangnya maknain kitab tapi dosa. Apa? Ndik gerendem ke guru, gitu ya. Ndik gerendem ke guru. Duh payahku itu. Wama apa yang dicakup oleh perut termasuk bunton tabu. Bunton tabu kirbaba itu termasuk kelaminnya. Kelamin itu kan bagian perut dia kan. Mungkin apa tuh? Lobeng jilepu makan mentaking ketabu, ya kan? Lah itu juga harus dijaga, farji itu harus dijaga. Jangan sampai mengarah pada maksiat. Dan perbanyaklah mengingat kematian, ini kedebun Nabi, dan kehancuran atau busuknya kita nanti setelah meninggal. Makan boleh ingat satu riwayat. Men sampean tar ke WC, ada yang ini? Beda malaikat yang berada di atas kepala sampean kan. Dan malaikat itu selalu memberikan nasihat ke sampean agar sampean berpikir berangan-angan tentang apa yang keluar dari sampean. Kudu ngenangan sampean keluar bahwa satu saat kamu juga akan semacam itu.
Kayak ngain ki. Kates bernan apa? Merah. Rasanya apa? Manis. Kelihatannya indah apa tidak? Indah. Ketika sudah masuk ke perut, keluar. Rasanya bagaimana? Baunya, warnanya enak dipandang apa tidak? Tak enak dipandang. Enak dipandang pasti gue pajengan ya. Terus apa boleh? Berengkeli lah. Kudu gedeng nganggo gedeng mata misalkan. Kan geli kan. Dile masuk ke tabuk, ting keluar dari apa? Sama saja, tidak ada bedanya. Ketika manusia masuk ke liang lahat, itu satu saat pasti akan mengalami kebusukan, busuk di dalam kubur. Maka kemuliaannya hilang, ketampanannya hilang, keharumannya pun juga hilang, keindahannya juga hilang. Detih men sampean AWC selalu ngenangan kayak gitu, maka keluar dari WC pasti atobut sampean. Lah ungguan ya kan? Men sebelum sampean sombong masuk ke WC, keluar dari WC tawadhu orangnya. Kenapa? Engkau detih ngaruh lah. Saya bakal keluar. Dan nikah fungsinya sampean mendi ilmu, maka dalam segala amalia apapun itu bisa menjadi faktor yang bisa merubah diri kita. Maka bener jabuntang kiai, merubah diri yang paling baik, yang paling efektif itu pancen kalaban ngaji pancen. Men sampian nasihatin kancah biasan benyak tak nerima nang kina watan. Beliin ben kancan, kakek cek deng jrodeng mendeti orang, ada kancan kakek, pasti beli sampean. Tapi men ngaji semalain dia kitab, maka saya ngocak ni kayak beliin dia. Senerangaki juga esinggung. Dan adakah yang tidak terima selama ini sampean nasihatin ben kitab? Tidak ada. Iman tak nerima yang tak beres sampean berarti. Pon itu yang pertama, sampean pebanyak ingat kepada kematian. Terus salah satu faktor mengingat mati yang paling masyhur adalah biziyaratil kubur. Kalaban ziarah kuburan ngalaku ni hari Jumat. Hari Jumat ni hendaknya sampean ziarah bagi yang tidak mondok itu ki. Oke, pas kebai alasan laku pas izin kapi. Izin Pak, ziarah mau pulang. Kata tadi malam di kitab suruh ziarah. Ya ndak. Bagi yang tidak mukim itu hendaknya men hari Jumat dikasih ziarah. Wa man aradal akhirah taraka zinatal hayatid dunya. Barang siapa yang ingin bahagia di akhirat, ayo kula tanya, siapa seterhubungan dengan akhirat? Siapa seterhubungan? Pasti bunga terogapi. Semuanya pasti. Tapi syaratnya taraka zinatal hayatid dunya. Harus berani meninggalkan kenikmatan, kelezatan, keindahan, perhiasan di dunia. Wa min jumlati dzalik, yaitu pacaran. Pacaran itu juga termasuk zinatal hayatid dunya, perhiasan dunia. Dan itu bukan hanya perhiasan dunia saja, tapi perhiasan thalibul ilmi, orang yang mencari ilmu itu banyak segagal gara-gara itu rata-rata. Maka tengah teh cek panggempang sampean itu terbuai akan hubungan-hubungan yang tidak diresmikan oleh syariat. Jangan sampean bangga dengan hubungan yang justru akan menghinakan sampean nanti pada akhirnya. Termasuk pacaran. Cek sampai saya melarang sekeras-kerasnya menbedenakan anak santri itu pacaran. Pentah saya dukung sedukung-dukungnya. Longguan dengan. Mumpama sampean tak cukup umur makin, misalkan KMI jatuh cinta, pentah nak-anak binian misalkan, saya dukung. Tapi cek tuli kabin, pentah meloloh gitu ya. Berarti itu tanda keseriusan. Tak kira ganggu ke ilmu.
tak kira ganggu ke ilmu. Apa boleh pas eventan langsung kabin, bu kenjaran melolo. Apa boleh makin malam Jumat. Peluang bagi suami istri untuk mendapat pahala itu bah. Makin ini hari rayanya orang-orang berpasangan itu ki, suami istri. Tak sabayang kimandaman. Faman fa'ala dzalika faqad istahya minallahi ta'ala haqqal haya. Barang siapa yang sudah menjaga hal-hal tadi, maka orang itu sudah bisa dikatakan malu semalu-malunya kepada Allah, dengan malu yang sebenar-benarnya. Ini ada satu cerita. Ada satu cewek atau perempuan datang kepada Nabi. Reng bini nikah pernah ngelampain dosa kana. Dosa yang begitu besar. Dah itu dosa zina atau dosa apa saya tidak tahu. Di sini tidak disebut. Curhat kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, kula nikah lastareh ngelampain dosa raja Gusti. Kula nyoon obedaki kula Gusti sekiran abdina nika lega. Sekiran abdina nika beres dari dosa ini. Akhirnya apa dia pun Nabi, tubi ilallah, wis tobatlah ke pangeran. Ini ketampena, tobat ke pangeran. Akhirnya orang bini itu ngengkel kan? Ya mungkin bercerdas dia orang bini ya. Wahai Gusti Kanjeng Nabi, bumi nikah pagi di yaumil kiamah bekal nyakseen kelakuan selama udi itunya. Sedangkan gula setiap maksiat berdenang di atas bumi. Satu saat di yaumil kiamah pasti bumi ngocak. Ari lah lambe saya tokang montemone budin kadang lo biasa. Ari biasa nak-anak saya loncan pagar naik podok. Ari lah bumi saya nyaksiaki. Apa dawuh Nabi? Tak mungkin bumi itu tidak akan menyaksikan nanti. Karena ketika masuk yaumil kiamah, bumi yang berada di dunia sekarang itu sudah diganti dengan bumi yang lain. Berdasarkan ayat Gusti Allah gitu ya. Dalam Quran yauma tubaddalul ardu ghairul ardi. Akhirnya tak kalah akal perempuan ini juga bilang begini. Kalau bumi tidak bisa bersaksi, maka langit akan bersaksi nanti. Sedangkan saya maksiat berada di bawah langit. Maka Nabi pun juga menjawab, tidak mungkin. Artinya langit itu tidak akan bersaksi karena satu saat ketika yaumil kiamah, langit akan dilempit sareng Allah. Akan dilipat seperti halnya malaikat pencatat amal melipat buku catatan. Berarti bebaslah dari kedua hal ini. Yang ketiga, para malaikat al-kiram al-katibin, pencatat amal, itu setiap saat mencatat dosa-dosaku wahai Rasulullah. Maka dia pun di situ akan menyaksikan nanti. Apa dawuh Nabi? Kebagusan nika bisa maelang keburukan. Men sampean ngelampain dosa, maka segera lunasi kesalahan itu kelaban perbuatan baik. Jadi jangan saben ruah. Men sampean itu maksiat dengan memandang, maka hapuslah maksiat itu dengan ketaatan, dengan perbuatan yang sama. Contoh seperti memandang Al-Qur'an, baca Quran, atau ngertiin kitab, atau di situ hal-hal yang mengandung kebaikan. Dan dilanjut oleh Gusti Nabi, at-taibu minad dzambi kaman la dzambalah. Orang-orang yang tobat dari dosa maka seperti orang yang tak punya dosa sama sekali. Ini kekembangah umat Muhammad dan semua umat sama. Mela tobat ke pangeran, etrema tobat depan pangeran, maka bersih kinclong seperti tidak pernah melaksanakan dosa. Kemudian perempuan ini berkata lagi, para malaikat, seluruh malaikat itu menyaksikan aku dalam bermaksiat kepada Allah. Maka merekalah nanti yang akan mengingatkan saya dan mengetahui amal-amal saya yang buruk selama di dunia. Apa dawuh Nabi? Allah itu maha berkehendak. Intinya jadi Allah bisa saja membuat lupa para malaikat yang dulu mengetahui sampean untuk maksiat.
pelopa kapiban Gusti Allah terhadap para malaikat-malaikat hafadhah itu. Kemudian ini yang terakhir kan. Yang terakhir yang jadi problem, nanti di hari kiamat kita itu akan mengingat dosa yang pernah kita lakukan, dan pada saat itu kita merasa malu semalu-malunya terhadap Gusti Allah. Bagaimana dengan itu wahai Nabi? Ini kata bundeng bini. Lah, ini kayak jawaban Nabi. Oleh karena itu sampian molen mangken kudu kengaen areh kiamat itu, di mana semua makhluk pada saat itu merasa malu kepada Allah saat mengingat amal buruknya, dan malu kepada Allah di saat hari kiamat itu adalah siksaan yang sangat pedih kena. Ia pitu todus kita mangken kepengiran. Pagi ini kulaban sampean mentodus di hadapan Allah itu merupakan siksaan yang pedih. Bahkan dari pedihnya siksaan itu, orang yang malu sampai mengucurkan banyak keringat. Beda saya sampai kentok otak, beda saya sampai kenbu celah, beda saya sampai kenlek erah. Itu perlu seepa keluar gara-gara todus ke pengiran. Dan ini yang jangan sampai kita lupakan nanti di hari kiamat. Setiap dosa yang kita lakukan pasti akan kita ingat nanti di yaumil kiamah, dan merasakan malu sebesar-besarnya kepada Gusti Allah. Dan solusi terakhir dari Nabi, wa tubu ilallah wa tadarra'u fa innallaha ta'ala huwat tawwabur rahim. Tobatlah sampean ke pengiran, merasa hina di hadapan Allah, karena Allah di situ zat yang pasti menerima tobatnya seorang hamba, dan zat yang maha pengasih. Al-hadisul hadi wal ishrunah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Ini pengumuman bagi semua santri yang ikut kajian kilatan ini.